Hello. Khatvei worship khawng kipan kik leng nuam lian ding hi leh kilawm mate. Pasian in ah haksatna buaina kawmkal panin ah tuni in ah Sunday School nipite zang thei dingin cidamna hong pia ahih manin Topa tungah lungdam i ko masa hi. Sau lo gen i sawm ding a, naupang tawh i hih manin ah ken zong a tom thei penpen in ah gen ka sawm ahih manin ah sau het lo ding hi cih hong pulak masa ing in ah, ahi zongin ah kong paupau khak leng theisiam un la. Naupangte i manbaih i ut leh thu ngai ding aw. Thu i ngaih leh ken khawl pah ding, ahi hang thu i man kei a leh ken gengen ding hi na. Ka gen sung la nang uh ciah, na nu le na pate un ciahpih tuan lo ding ahih ciangah i vekpi in ah thu ngai khawm ding ciang man pah ding maw. Thungetna nei pah ni. Topa, tuni in ah buaina haksatnate kawmkal panin nangmah in ko na tate tuni in ah Sunday School nipite zang thei dingin ah cidamna mimal kim nong pia a, na theihna le buaina, Topa, dahnate a ging thei kawmkal panin ah tuni in ah nangma hoihna maitai takin Topa zangkhawmin kikhawm thei ka hih manun na tungah lungdamin lungdam thu kong puak uh hi. Tuni in ah Topa nangma thu ka sau lo ka kikopkhop nang vuah nangmah in na hoih nang musakin nangma ompih nang tangsakin ci-in Jesu Khrist min suangin kong ngen uh hi Topa ka Pasian aw. Tuni in ah i kikupkhop dingin ah ka teel in ah naupang kep dan cih hi ding hi. Hih ka gen sawm ciangin ah kei pen ta nih ka neih hangin ka tate khatvei zong kem nai lo ing a, hih ka gen ding pen cin kisuangna nei pianpian ing. Ahi zongin ah laibu ka simna tungtawn panin ahi zongin ah, social media tungtawn panin ahi zongin ah ka sinnate tungtawnin keima theihna bangin ah, naupang tuni in ah Sunday School nipi ahih manin ah, a genkhawm nuam hi hang. Lai Siangtho simna nei pah ni. Paunak a lian 19 a neu 18na. Thu hong man theih lai-in na ta thu hilh in, na hilh kei leh a siat nading a deih na hi hi. Paunak a lian 22 a neu 6. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi. I Lai Siangtho simte Topa'n mimal kim tan ciat dingin thupha hong piaksak ta hen. Hehpihna tawh, nong projector tawh nong kapsak thei uh dia tawh, lungdam ei. Albert Reis i tangthu themkhat kong gen masa nuam a. Albert Reis pen 1735 in ah England ah hong suak hi. England ah hong suak in amah pen Pasian nasem a citak mahmah khat hi-in, Pasian nasem in ah vak kawikawi in ah ama nasepna pen a tamzaw pen thong sungte ah aman Pasian thu hilh hi. Thong sungah Pasian thu a va hilh ciangin, thong khawngah thu a hilh ciangin a gen sung tengin ah mite in hi mah ei, hi mah hi ci-in ah Pasian thu pen sang uh in, Jesu Khrist Honpa Gumpa in ka sang hi ci, ama thugenna tungtawnin aw ka sang hi ci uh hi. Ahi zongin thong panin ama a pusuah zawh sawt lo in ah a sep ngeinate uh sem kikin a ut bangbang un gamta kik zel uh ahih manin, hih Robert Raikes in pen bangbang hileh hih upate thu ka hilh sangin ah naupangte pantah leng kimet zaw ding hi cih ngaihsutna hong neih ciangin, kum 1780 kum in ah Sunday School hong puankhia hi. Ciangin amah pen kum 1811 in ah hong si hi. Naupang kep thupitna, hih munah i mut i cin ah nangun zong hehpihna tawh ngen leu cin, nangun zong theisiam pah nu cin ah, ka omna panin a kician lian kei in ah, themkhat a nuai ang hi ka gen sungin ang paisuk pak ningin theisiam un la. a kician lo limlim hi ei. Naupang khat a suah pana kum 4 tan pen in, kum 4 tan pen a nu a pate na hi zongin ah Pasian thu sungah a kalsuanpih uh ahih leh 1% pen gupkhiatna ngah uh hi ci hi. Ciangin ah kum 4 panin ah kum 14 pen gupkhiatna thu a kigenpih in Pasian Topa deihna a kalsuanpih uh leh 85% pen gupkhiatna ngah uh, piangthak uh hi ci hi. Ciangin ah kum 15 panin ah kum 30 pen 10%, tawm mahmah ta maw. Ciangin ah kum 30 panin ah a tungsiah ahih leh 4% bekin ah gupkhiatna. Tua sangin ah zong a tamzaw hi mai thei, ahi zongin ah hih pen mipilte in ah a la amau siamna tawh a tuat uh ciangin ah hizah pen, hih bangin ah amaute in ah hong suahkhia uh hi. Tua ahih manin ah hih i et ciangin ah naupang pen ei mi sungah a diakdiakin ah kum 4 panin ah kum 14 pen en bangci-in ah ngaihsun i hiam cih leh, naupang lua lai e, a ut bangbangin omsak aw cih khawng, ahih kei leh pattah kul nai kei e i ci, a tamzaw in kici hi. Ahi zongin ah hih hun sungin ah gupkhiatna thu genpih loin a ut dandan un naupang lai e ci-in i koih ahih leh Jesu Khrist Honpa Gumpa a san nading un ah hahkat takin nong pan kik hangin ah hong sang dingin ah, ahi zongin ah a nuntakna pen, Robert Raikes in ah thong a thu a va gen ciangin ah Jesu Khrist Honpa in Gumpa in ah tu-in ah sang thei mah ta ing, ka sang thei mah ta hi a cih mah bangin, tua bang thongtangte mah bangin amaute in ah Jesu Khrist Honpa Gumpa in ah hong sang ding uh a, ahi zongin ah tua thugenpa om nawn loh ciangin, thong sungah om nawn loh ciangin a ut bangmah un hong kalsuak kik ding uh hi. Ahi zongin ah hih a kum 4 panin ah, a suah panin ci ni, a suah panin ah kum 14 tan Topa thu sungah i kalsuanpih ahih leh, tua i kalsuanpihna teng pen amau a lungsim sungah na dang thei nai lo uh ahih manin, a tua mah bangin ah ei thugente ahi zongin, a nu a pate ahi zongin ah, siate ahi zongin i om nawn loh hangin tua a lungsima a om thu tawh hong nungta in hong kalsuang ding hi. Tua ahih manin ah, tua ahih manin i tate i pattah ding ciangin ah, naupang lua lai e, tu-in ah thu thei hi taktak nai kei e, ama om thei zong hi nai kei e ci-in i koihkoih manin ah tu-in ah i tate tu-in ah i khitui luanna suak uh hi. Tua ahih manin tuni-in ah i tate khitui luanna a suah loh nadingin a suah uh panin ah kum 14 tan pen mipilte in ah a hoih mahmah hun laitak hi, naupang kep dinga a ci uh hi. Hih social media tungtawnin ahi zongin ah lai ka simna tungtawnah hih pilna sangpipi a sinte in ah gen baih ka cih ciangin ah a baih taka gen zaw lai uh. Doctor khat bangin ah bangci-in gen hiam cih leh, naupang kep hun lai penpen in ah a nu le pa neu lai panin ah naupang kep pen a hun penpen hi ci hi. Ngaihsun leng tu-in ah hihte ngai ci, khangnote bang tu panin ah eima nuntakna mahmah panin kei bangci-in ah nuntak ding, ahih kei tua zawh ciangin ah ta ka neih ciangin ken bangci-in ah ka tate ahi zongin ah ken bangci-in ah kalsuanpih ding ci-in ah tu panin i ngaihsut kei a leh kai kha ding hi hang. Tua ahih manin ah tu-in i nuntaknate ah tu panin i ngaihsut a, khangno i hi a tu panin i ngaihsut leh kai nai lo ding hi hang. Ahi zongin tu panin ah zong ngaihsun loin i utdanin i kalsuan a ahih leh i tate pen a utdana kalsuang ding mah ta nei ding hi hang. Tua ahih manin tu panin ah pilvangin i kalsuan a, tu panin ah ken ka nuntakna bangci-in ah zang ding, ta ka neih ciang ka tate bangci-in pattah ding ci-in ah tuni-in ah khangnote in tua bangin ah tha la a i kalsuan ahih leh ta hoih, ta manpha, khitui luanna ta ahi lo, ta manpha mahmah nei ding hi hang cih a masa in ah gen nuam hi hang. Hih genna tuamtuam om in ah tua sung panin ah hoih ka sak. Hih sangah hoih zaw zong nang un na thei uh om ding in ah, ahi hangah ken hoih ka sak themkhat gen ning in ah, Naupang kep hun hoih penpen pen a suah panin ah kum 8 tan hi cih lai-atna khat ah ka mu hi. Tua in ah bangci in a gen hiam cih leh, naupang pen a suah pan a kum 8 kikawmkal hoih takin a nute in a kep a thu a hilh leh a khan hun sung khempeuh ah a na sinte, tuate a zat sangin ah, a nuntakpih sangin kum 8 a cin ma a na thuhilhte nuntakpih ding hi ci hi. Hih hun pen kep a hun mahmah laitak uh hi. Kep cihtak a kep ding, kum 8 a cin ma uh. Ciangin ah kum 8 panin ah kum 13 pen bangci in a gen uh hiam cih leh, kum 8 panin ah 13 a cin tan uh pen, naupang pen na makaih zawh kei a, nangma deihna bangin na kalsuanpih zawh kei a ahih leh na khantawnin na makaih zo nawn kei ding hi ci hi. Tua ahih manin en kum 8 panin kum 13 khawng pen eima ngaihsut danin ah, leitung mite ngaihsut danin, naupang lua lai e, a utna na paisak ni e, mawhna bawl nai kei in ci a, ci-in ah en i ut ut danin khah hi hang naupangte. Ahi zongin hih munah misiamte in ah a gen uh ciangin ah, a lai-atte khawng i sim ciangin ah, kum 8 panin kum 13 sung, tua kikal in ah na ta na makaih zawh kei a, na deihna munah na paisak zawh kei a ahih leh a khantawnin nang deihna hong zui nawn lo ding hi ci hi. Tua ahih manin thasan hun, thasan ding hoihsa mahmah ing. Naupangte pen en pen kei mahmah zong ka hi. Naupang lua lai e, phone pia in cih dan khawng in ah, kei zong ka zi tawh kiho thei zel, zan in ah kiho in ah, tua ciangah phone en nuam in kap in ah, tua bang ka ciang pia le law naupang lai in ah ci thei zel ka hi. Ahi zongin ah lai ka sim a, lai pen ka hih theih zah in ken zong sim. Tua bang ka sim ciang, tua bang lai mipilte at pen, tua bangte ka muh ciangin ah, phone a et leh zong, tu a ma in ah pia in ka cih bangin tu-in pia in ci den nawn lo kei ve. A kah leh zong tai vet kei inla, a ut tan kapsak in, ahi zongin ah bangmah cih ken. Tua pen thupi mahmah. Mangkangte a tate uh a kah ciangin ah, ei pen i tate kap leh tawp in ci-in bet beh lai. Tawp in ci-in phuaisuk lai. A tawp nading uh om lo hi ve. Mangkangte a ta uh a kap ken tam veipi mu ta kai ve. A utna na vua paisak in, a lutna vua zong lutsak in, a kiang pan ah, ka ta a na diam cih a nat ding bek en uh hi. A utna vua paisak in ah, en gige in ah, ciangah a kap ahi uh leh, tawp in zong ci vet lo, a na deih zong pia tuan lo, a ut tan kapsak in, Mangkang nupi khat bang va pai in ah, nang kua na hiam, bang hangin hih bangin hih na hiam cih dong ning ka ci hi in, ahi zongin ah, sushi ka ziat lai ahih ciangah va pai man lo, pai man ta lo. Ahi zongin ah, pai ut mahmah, dong nuam mahmah kai ve. A ta pen a nu kiangah na ngen in ah, kap kitom cih takah kitom in ah, ei hi leng kai gawp ding, beng suk gawp ding, aman beng vet lo. Tusuk in a ut tan kapsak, ngak hiuhiau lel ei ve. Tua pen ken pilvai sa mahmah. Tua lam ka gen leng gen toto zel ning in ah, ka gen sawm zong hi kei in ah tua pen. Ciangin ah, siavuan psychiatrist khat in ah, a lai-atna khat ka simkhak pen, a kimu thei nate, fungte ahi zongin ah, mawtawte ahi zongin ah, i bawl thei kei hi. Tua ahih manin ah a kimu thei lo i tate, a lungsim uh a kimu thei lo i tate pen gamtat hoih a gamtatsak zo dingin ah pen i kisin mahmah kul hi ci hi. Amah na lengin bang ci hiam cih leh, ka ta pen ka vua a, ka kapin ka thu hong mang zel hi. Ahi zongin ah khatvei ka ta ka vua kik leuleu a, kap vet loin ah na bel sa hi ci. Ahi zongin ah kap vet loin ka mit ah hong ente ta hi ci. Tua ciangin ah ka pil hi ci. Psychiatrist siavuanpa in zong tua ciangin ka pil pan hi ci a tai ve. Bang hangin ka pil hiam, bang hangin tua munah pilna ngah a hiam cih leh, tua bangah a sat ciangin ah, e, ka ta pen sat hun nawn lo hi cih ka phawkkhia hi ci. Tua ahih manin ah kei zong ka ta ka lampi man ka totsak ding kaita ka hih manin, tu-in ah nang uh hih pilna ahi zongin ah saupi a sin lote tha a piakna ah, tua ahih manin tua banga ken kei zong tua bangin kai ka hih leh, tu-in ah i vekpi in ah tha san khawm ni cih lai atkhia hi. Tua ahih manin ah tha i san, naupangte pen a lungsim uh kimu thei lo. I muh theih zong a bawl thei lo takpi mahte hi ve. Fung khawng hoih mahmah, i ut dandan a kitawi ahi zong kibawl thei dek lo ding ahi ve en. Tua ahih manin ah a kimu thei lo i tate lungsim pen lam mana i paipih ding pen i sin mahmah kul hi, i pan kul hi ci at pen hoihsa mahmah ka hih manin tu-in ah ei zong i vekpi in ah i tate lungsim lam mana i tot, a kimu thei lo lungsim lam mana i totpih theih nadingin, i totsak theih nadingin ah sin theihna, laibu simna hiam ahi kei leh zong social media tungtawn panin ahi zongin ah sin ding hi hang, theih sawm ding hi hang cih hong hanthawn ka hi hi. Ciangin ah nu le pate na a diakdiakin i theih ding ka deih mahmah in ah, naupangte in hong bawhbawh uh ciangin ah, naupangte hong bawh kei in, khin in ci-in tai ngei kei un ci. A tua mi, tua pa mah i at ah. Tua bangin a neu tung vua hong bawhbawh lai vua, na taitai vua, na betbet vua, khin in paikhia in na cihcih uh pen a neu lai panin pai, na kiang uh panin paikhiasak pah kei un, nang uh hong paikhiatsan baih lo ding hi ci hi. A gen suksukna ah ni khat ni ciangin hong paikhiatsan lo ding ahih manin, tua nang hong bawhbawh lai pen nang pen Pasian sangin a zong muangzaw hi ci hi. Tu-in ah inn pua pusuak in Pasian in nang ompih ding hi na ci uh hang na ta neuteuh pusuak ngam lo ding ahi ve zan khawngah. Ahi zongin ah ken nong pusuahpih ning ci leu cin hong pai lian ding ahi ve. Pasian sangin a zong muanzawk lai hun in ah na kiang panin paikhiasak kei in ci hi. Tua hun laitak hi naupangte lam man a tot nading, a lam man a tot didan uh tua hun laitak hilh ding ahi hi ci hi. Ciangin ah naupangte a thuman lo uh ciangin ah hehmel ahi zongin ah vuakna vua pah kei un. Ciangin ah na hehmel limlim uh na naupangte uh kum 8 a cin ma uh na kep laitak uh, tua hun laitak pen na hehmel uh kilangsak kei un ci hi. Na hehmel na kilatsak uh ciangin na ki-itna uh, relationship na neihna uh pen hong kiam ding hi ci hi. Tua ahih manin ah naupang pen a kisamna bel vua lo ding cih bel hi khin sam kei in ah, ahi zongin ah vuak pah ding hi lo hi. Itna tawh kalsuanpih ding hi ci hi. Itna bek ahi ei tu-in ah hih munah kong din theihna, hih munah i om theihna zong vuakna hang hi loin, Pasian in eite hong it luat mana tua itna hang beka hih munah, a tua hih munah a ding theite i hi hi. Tua ahih manin ah i tate a neu lai panin a tawmin ah zong itna mah tawh kalsuanpih ding nambat khatna ah hong deihsak. Mipilten zong hong deihsak hi-in hoihsa mahmah ka hih manin ah tua hong gen ka hi hi. I Lai Siangtho simna ah naupang pen hilh hun, i tengah thu hong man theih lai-in, Paunak a lian 19 a neu 18 ah thu hong man theih lai-in na ta thu hilh in, na hilh kei leh a siat nading a deih na hi hi ci. I Lai Siangtho i simna tawh kituak ka sa mahmah hi. Tua ahih manin naupang in pen thu hong man theih lai hun om hi cihna hi pah hi. Thu hong man theih lai-in na ta thu hilh in ci. Tua ahih manin ah i taten bang hun in ah ei thu hong mang thei hiam cih pen en zong kan hi leng ngaihsun hi leng kingaihsun thei hi. Themkhat hong let deuh uh ciangin ah thu hong theih uh ciangin ei sangin ah muanzawk hong nei ding uh a, ei sangin ah itzawk hong nei lai ding uh ahih manin tua hun a tun ma-in ah hoihtakin Topa thu mah tawh kalsuanpih hi lecin na khitui hong luangsak ngei lo ding hi. Kum 8 panin ah kum 13 a cin ma-in ah hoihtakin makaih in hi lecin a dam sungin ah na khut nuai-ah na sawlna bangbangin ah gamta ding hi. Khat kong gen nop pakah ka U Thang i tangthu a thei nai loten na theih nading un ang gen pak ning inah, inn ka tun ciang inah a lung a kim kei a le zong a thuman hi le lai ciangah poisa lo kei ve ken. Kei ko pen ka pa inah, ka pa pen ka neu pan amah pen strict cih taka strict hi mai. Mi in na pa bel galkap, galkap bu hi mai a ci uh ei ve. Kikhawm ding a cia a nai a cin lian a ka inn kongkhak ka pusuah kei vua le kongkhak kalh hi lian. Inn sunga om lai teng a om hi ziau. Tua dan hi ziau. Gen thei om lo. Kei zong tangval khin ta, scooty hawl inah, ta inah, ko pen mi a kiteng om inah, tua a present a lei ding a pai kei ve vua, ka pa tawh. Tua pen kei pen kiteng ding tenah, ka pianthak mai ciangah, a kiteng ding tenah, a tua mai inah kei pen mun khempeuh ah kim mahmah kaih ciangah, ka duh bangbang nesak uh kham. Tua pi a ka pa in inn sungah deihtaka limon ne inah a gim a nam loh nadingah inn sungah ka om laitak hong phong. Present ding va lei ding pai ci. Kei zong pau vet lo. Scooty man lian. Tuang o ci, tuang ka nih vua pai. Ka pa in pen lampi a namsa pianpian dan hi. Ahi zongah kei hong um mawh lo. Sai tung inah, sai pana lei khin ta. Ka lei khit uh ciangah, ken ka pa pen ka scooty nungang tuang khin ta sa. Ka ngaihsutna pen tuam pai ta ih ciangah kei tai. Kongkhak tan bang khawng tung ding hi ta ka ih ciangah ka minpi a ging takang sam pah. Ken zong ehe ci lamlai mah a brake suk. Ka nung et leh ka pa in bang hanga nang tua cia pai ing cinah. Kei zong ka gen ding thei lo lua ka ih ciangah, pa hua teng lam kuak lua ih ciangah hi tekang pai phei ci. Ciangah ung tuan toh leh ka dek panang beng pah inah, nang dena i pai lama a gim namnam kua le cia ka hekhek nang nei ve mawng ci lian. Ka dek panang beng suk, inntan kiho vet lo. Ahi hanga scooty pen hawl ngawh cih khawng a kingam dek hi lo. Dam a hawl ngeina a kihawl inntan a kitung. Tua pen kei tangval lai. Ka U Thang leuleu pen ta nei khin ta inah, ta zong kimpi suak nai lo maw, a dang teng suak gai ta. Tua hinah, ka pa pen lai ding hi leng pen lah zo ding kai ve. Zo mai thei kai ve. Zo ding inah zong kilamen phial ing. Tua ih ciangah, ahi zong inah, ka neu lai vong pattahna teng khempeuh pen, tua inah, hong zaktasakin, hong lausak suak ahi ve. Tua ka gen nopna hi. Ka U Thang pen ka pa lai hileh zo ding ahi ve. Ka U Thang in zong, ahi zong inah, amah zong inah kal khat sung khawng lumcip hi. Ciangah mi inah bang hanga na pa inn sungah lumcip hiam cinah, Muanpi naupan lai hi na, Muanpi in a pu mawtaw in gawi ci. Ka pa in gawi ek inah amah kal khat sung khawng lumcip. Tua hun inah khatvei a vuak bek hi lo hi, khatvei a bet bek hi lo hi. A tum cip gawp, a sui cip gawp hi lel hi. Tua ih ciangah tua bangin a hih laitakin a tup cilin, a bet cilin, Ka U Thang in thuk nuam hileh zo ding hi. Ahi zongin a thuk vet lo hi. Hih munah laibu teng khawng ka simsim ciangin ah, keima nuntakna khawng ka ngaihsut kik ciangin ah, kicing ing, hoih ing ka cihna hi loin, ka naupan lai-in tua bangin ka pa strictna hangin tu tanah ka pa zahtakna dong ciangah, tua tanah launa dong ciangah hong kalsuanpih ka lungsim tua tawh nungta ka hih leh hih pen nak man si e a ci kai ve ken tun. Tua ahih man tu-in ah, hih misiamte at, i tate a ne kum 8 panin ah, a suah panin 14 tan hoihtakin makaihin i thunuai-ah i koih zawh kei a leh, i koih zawh, i dam sungin koih zo nawn lo ding hi manin, tua i koih zawh nadingin, a let zawh ciangin ah zong i thunuai a om theih nadingin ah, tua hi in a cih, i cih ciangah zong a sep mai nadingun ah, a naupan lai mah panin naupang lua e ci-a koih ding hi het loin ah, deihtaka tua hun mah a pantah ding hi ci a kigen nuam hi hang. Bang hangin naupang kep thupi hiam cih a nihna ka gen nuam a. Naupang kep thupitna pen a khatna ah i mailam a ding hi ci hi. I innkuan sungah hi-in, i pawlpi sungah ahi zongin ah naupang om nawn loin, i minam sungah naupang om nawn loin picing tengtang hi-in, upa vive hi leng pen i biakinn pen a sawt loin ah hong hawm ding cih a kitel pah hi lel ahi ve. Tua ahih ciangin ah naupang pattah pen thupi mahmah. I pattah ahih leh nidang ciangin ah biakinn sungah a om ding mite pen midang hi loin ah naupangte ahi hi. I minam sungah a makai dingte pen midang hi loin ah i naupangte mah ahi hi. Ahi zongin ah naupang pattah thupisak loin a ut dandanin naupang lai e ci-in i koih ahih leh ni khat ni ciang i biakinn hawm ding hi. Ni khat ni ciang i innkuan sungah pitek putek bek om ding hi. Bang hang hiam cih leh khangnote biakinn sungah om ut nawn lo ding. En a neu makaih ding hun lai makaih lo ahih manin ah inn sung ut nawn loin, nu le pa thu mang nuam nawn loin a ut utna vong pai ding uh hi. Tua ahih manin ah naupang makaih pen thupi mahmah hi. A nihna ah, siavuan khat in bang ci-in a gen hiam cih leh, biakinn sungah ken ka sim tungah lamdang sa mahmah. Ahi zongin a laibu a buppi a ka sim ciangin ah hoihsa kik mahmah ka hi ve. A tungah bang at hiam cih leh aman naupang pen biakinn sungah a buaihuai lua a, a mailam khawng a taitai ahih kei leh biakinn sungah a om, biakinn sungah a kiho ahi zongin ah a om pen poisa kei un ci. En bel poisa lua, ken zong poisa lua. Ahi zongah ken hi ka sim tungah bang cia le hi bang siavuan ka ci ahi ve ken zong pa in ah. Siavuan ka cih ciangah a bangah mipil mahmah uh ahih ciang vua ken bang cia le hi bang siavuan ci-in ah, ahi zongah a sung thu ka theih loh man hi-in ah. Ka sim khit ciangin bang ci hiam cih leh, hih bang naupang biakinn sungah a kihoho, biakinn sungah a taitaite mah hi, ni khat ni ciang biakinn sungah a tung dingte ci hi. Biakinn sungah zong a om nuam lo, naupang lai biakinn pua om un i cihcihte pen biakinn a upat zawh ciang biakinn tung kik nawn lo hi ci at hi. Tua ahih manin ah biakinn sungah naupangte paipih ding hi hang. Hih i naupang biakinn sungah i paipih tangtangte mah ni khat ni ciang biakinn sungah tu dingte mah, biakinn sungah Topa a dingin ah biakinn sungah a pai dinga, Topa a dingah kalsuan ding mite hi uh hi. Aman a gen laina ah bang ci-in gen hiam cih leh, kei zong tutan in ah biakinn ka tunna pen a dang hang hi loin, ut lo pipi-in kap kawmin ka pa in ka ban pan hong lenin biakinn hong tunpih manin tu-in ah biakinn a tung ka hi hi ci hi. Tua ahih manin ah i tate biakinn tunpih tangtang ding hi hang. Naupang lai cia nang bangmah thu thei nai kei cia ci-in ah i koih ahih leh biakinn hong ut nawn lo ding. A naupan lai vua nop a sak lohna mun uh pen a gol ciangin ah nuamsa tuan lo ding uh hi. Tua ahih manin ah a naupan lai-in a nop a sak kul hi biakinn sung. Ka gen ding tam lo lai sia. Gen toto lai ning in ah. Tua ahih manin ah i naupangte biakinn sungah om ciangin ah a kilawm lo lua ahih kei leh kuamah i naupangte kigensak lo ding. Na ut leh nang ua gen ding hi ziau. Tua pen hih i naupangte kigensakin hong kikhawm kei leh khat ci hong kikhop notnot lohna pen khang khat, khang khat a susiate i hi aw. Mi khat i hih siat pen khang khat a siasak lianlian i hi hi. Khang khat cih ciangin kei hong kibuaisakin hong kikhawm nawn kei leng ka tu ka tate ka khang pen Pasian lamah hong hat zo nawn lo ding. Khat le nih a hat khak leh zong. Ahi zongin ah kei pen Pasian a hat ding biakinn a kikhawm mi khat ka hi a, ka pai det a ka hat ahih leh ken ka tate ka tute khang dongah kizom ding hi. Tua ahih manin ah biakinn ah naupang a kikhawmte limlim ahi zongin ah a kilawm lo lua a hih gawp ahih kei leh en lel ding, tai gawp se lo ding cih hi ei hi. Ka laibu simna pan a ka theih. Ciangin ah a kitoktok te na min huang sam ziau ding ka hi aw. Zel in ah. bangmah hong ci lo ding e, nang na min vuang sam siau ding. Tuni pen naupang Sunday school nipi ahih ciangah naupang vai takah a kitoktok khawng om le hei nang bang ci hong ci ziau ding, naupang nipi hi na maw. Tua hi na, tu in ah naupang pen a suah panin ah a naupang lawte hi lo hi aw, tua cia ka ci ding ci, a thuthei nungak tangval ahi piantate, tuate hi leh nang bang ci kici ziau pen na lo piang awte. In ah naupang pen a suah uh panin ah hoihtakin kalsuanpih in hi lehang i biakinn kizuak lo ding hi ci hi. Biakinn tu in ah mun tampite ah a kizuakzuakna hang pen pilna, siamna nak deihsak lo a tate uh. Hong kikhawm kei mai in, pil, sangkah in, ahih kei leh laisim in, hong kikhawm kei mai in, cici uh ahih ciangah a tate in ah biakinn pai sangin ah hih pilna, i Pasian sangin hih pilna pen thupi zaw hi ci lian uh hi ci hi. Tua ahih manin ah amau in Pasian a thei lo hi lo, a um lo zong hi lo. Ahi zongin ah a nute in ah pil, nang kikhawm kei mai in cici uh ahih ciangin ah amau hong golto uh ciangin zong pil mah uh, zong hau mah uh, ahi zongin ah amaute pen biakinn sung tung nawn lo ahih manin ah tu in ah ei khangah zong hih munah om nu le pate siangtakin i gen in ah i tate kikhawm kei in ci-in i vekpi in ah kikhawm kei mai in, pilna siamna sin in ci tek hi leng, pilna siamna hong sin tek uh hi leh mi hizah lak panin ah mi thum le li kan Topa sungah hong kileh hong kikhawm om lo kha mai thei hi. A vekpi un mipil hi dingin, buai tek dingin, amau sepna tekah buai dingin, biakinn tu in ah a tamzaw US gam khawng ahi zong mun tuamtuam ah a kizuakna hang pen a kigen ciangin ah pilna a nu le paten deihsak lua ahih manin ah tua hangin ah biakinn kizuakzuak hi ci hi. A vekpi in ah bel ci khang. Bang hang hiam cih leh a tate pil ding deihsak lua in a tate uh pil mah uh, ahi zongin ah biakinn tung man nawn lo, buai ta uh. Tua ahih manin ah biakinn kizuakzuak hi ci hi. Tua ahih manin ah i biakinnte thupi kei ka ci kei a, i biakinn thupi mahmah nei-in i tate ei khang zawh ciangin ah i tate tu in ah gentehna in ah pattah lo hi leng, ei khit zawh ciangin i tate hih biakinn sungah biakinn hoih mahmah in mi li le nga bek kikhawm leh a manna om lo hi. Ahi zongin ah i biakinn zong hoih mahmah ding, i tate tek zong Topa sung mah ah pattah ding, a kalsuan nading Topa zahtakna a thupitna theisak in hi leng, i biakinn sungah pen i tate pai litlit ding, Topa hoihna hong kilangkhia zel ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i tate pattah ding pen bangcia lungiang lo ding hi hang. Siam keng ci lo ding hi hang. Sin theih nading tam lo, laibu ei mi sungah zong, ei lai-ah ki-at zong tampi om ding. Ciangin ah gensuk ziau mai leng, na deih mahmah uh ahih leh hua bang dan thu kei thei nuam ing na ci uh leh, i siapa khawng zong, sia kei tua ci dan hi, Manglai hi in theisiam keng ci leu cin siapa nong huh nuam lo ding ahi ve. Tua hi pah, a lampi om zel ahi ve tua ci dan a. I tate pau, Mangpau siam gai ta. I tate kiangah hih pen ei pau hi nang hilh in ci-in hi lecin zong hilh ding, tate hun piakna hi pah, tua zong hoih pah. Tua tan hisak ni na, paisuk kik ni na. Ciangin ah hih zah a naupang kep thupi ahih leh a kuate tavuan hiam cih a thumna gen nuam hi hang. Naupangte nin loh nading a paisuk mengmeng ni maw? Nu le pa, hih zahta in ah naupang kep thupi ahih leh a kua tavuan hiam cih leh a khatna nu le pa tavuan hi ci. Nu le pa ang sungah a tut lai un ah, nu le pa angah a lup lai un ah, kuamah in zu ne lo ding a, kuamah in zatep loin, kuamah in nungak ahi zongin, tangval ahi zong hopih in a sim a tham ah kuamah in sam lo ding hi ci hi. Tua ahih manin na ta na anga a om lai, na ta nang kianga a om lai pen tua banga kalsuan loh nading thuhoih hilhin pattah hi lecin na ta pen hong hoih mahmah ding hi cih zong kigelh hi. Tua bek tham lo in ah naupang kepna a hoih penpen ka ci kei, ahi zongin ah a hoihte pen Mangten bel best ci khin le luai ciang a hoih ci mai ni. In ah naupangte hun piak hi ci hi. Nu le pate, i tate hun i pia hiam? Na ta a mawh ding na deih kei ahih leh, na ta zu a nek ding a ut bangbanga a pai ding na ut kei ahih leh, Lai Siangtho ahi zongin ah thu tuamtuam tawh na hilh theih kei a leh zong phamawh lo hi. Hun pia in, ci ahi hi. A kiangah hun tampi om lecin, ni khat in ah nai 24 om a, ni khat in ah nai 20 bang om zo hi lecin, nai 20 sung pen na ta pen khial vet lo ding cihna hi pah hi. Ei pen i tate i lungkim kei leh, na utna na pai o, na ut leh si o cih khawng i ut ut, i kam khawng kipau thei. Na utna banga pai in cih khawng i ut dandan a kam kipau thei. Tua bang ding hi het lo hi. I tate a hoih ding i ut leh, a sia zongin ah i siat laitak nangawnin Topan itna tawh hong sap mah bangin, na tate a hoih kei ahih leh zong itna tak tawh thuhilh ding cin a, itna tak tawh ama kiangah om hi lecin, na ta tua itna in, itna le na ompihna in na tangkhel ding hi. Tua ahih manin ah tate khawng i kiang khawngah hong om ciangin ah, tu-in ah gentehna khat kong gen ding a, ken gentehna kong gen ding, Esther hong gen ding in ah, Esther pen kei a pa hi ding hi se kei ve. Mukmul hong nei lelta, kilawm lelta ning e. In ah Esther pen ka ta hi ding in ah, ka kiangah a hun tampi amah a ut bangbanga a gamta nuam numei khat hong hi ding, gentehna. Ahi zongin ah, ka hun tamzaw, a hun tamzaw ama kiangah om leng ka om sung khempeuh pen gamtat sia gamta lo ding hi. Bang hang hiam cih leh a pa in ahi zong, a nu in ahi zongin ah tutpih, ompih, khawlpih in hi leh gamtat sia ngam lo ding hi. Tua ahih manin ah i tate i it takpi a, lam man ah gamtat hoihna hong gamtat, a gamtat ding i ut ahih leh, i hilh thei kei a leh zong hun tampi pia in cih pen thupi sa mahmah ing. Naupang kepna pen phone hi lo hi cih zong ka gen ut hi. Pasian in ah naupang kem dingin ah nu le pate tavuan hong pia, phone tavuan pia zenzen lo. Ei bel naupang kepna ding ci-in leisuk ziau in, ho en o ci-in ah en saksak, en saksak. En lo ding ci lo kei aw, tun zong a et uh leh en ding, ahi zongin ah tampi en lo ding ci-in ah. Nau kepna hi lo, tua pen ama a kimawlna khawng in ah leh amah naupangte zong bore thei ve. Amau zong cim lo thei. Tua ciangah a et ding uh ahi ve tuate pen. Ahi zong a tawntungah en lo ding. Hih munah ken a ki-atna mah a ka simah, ken pen hoih ka sak teng lakhia ziau dingin ah, nangun hoih na sakte uh bel zong kei a hoih ka sak sangin ah zong hoih zaw mai thei. Naupang pen phone a lim et luat leh a concentration uh, a ngaihsutna uh pen tua bekbekin lak khin hi ci hi. Tam a et luat uh leh a paina khempeuh vuah, a ngaihsutna vuah, games bang ahih leh, thau kikap khawng bang a kimawl uh ahih leh, a paina vuah, ahi zong kikap ziahziah uh ci a ngaihsutna vuah, amau ngaihsutna. Ciangin ah a kimawl hi, hih ciang tun a leng latlat, a tawn latlat khawng om hi ven maw, a kigemte uh. Tuate khawng zong hi leh, tua cima a ngaihsutna vuah tawn latlat ci hi ve. Ciangin ah a lung, tua banga games ahi zongin ah nak kimawl lua, phone a nak et luate pen depression zong lut ngah baih mahmah uh ci. Tua sangin a hoih lo zaw lai khat pen a blood flow hi, a sisan paidan uh hi, a pumpi a sisan paidan teng khempeuh pen tua a games in uk hi ci. Games a nak kimawl luat uh leh, phone khawng a nak et luat uh leh. Tua hi ciangin ah a pil zah ding uh, a tun zah, a tunna ding uh, a tun theihna ding mun uh a tung kuamah om lo hi ci. Tua hi ciangin ah tate phone ensak lo ding ci lo, phone ensak ding. Ahi zongin ah a hoih bek ensak ding. A lungsim, a ngaihsutna teng khempeuh uh a lak zawh, a lak zah dongah ensak lo ding cihna hi pai. Tuni naupangte a lungsim uh, a concentrate, a na ngaihsutna teng khempeuh pen i social media hi, i phone ten a lak dan uh, a phone en lai uh, in ah a et lailai uh, a min vua sam leng zong za ahi zong dawng man nawn lo, a en kawmah khawng ci uh ahi ve. Nang zong theih ding na hi ve vua na tate uh, na naute khawng uh. Ken zong tuak kha kai ciangah thei hi pah lel kai ve. Sam leng za lua a na et en in khawng ci, amau in pen hong dawng nuam, ahi zong dawng thei nawn lo, a ngaihsutna teng khempeuh hua taka om ahih manin ah lai a simsim zongin siam thei nawn lo ding hi ci hi tuate. Tua ahih manin ah i tate phone i etsak leh zong a hoih bek i siam mahmah ding thupi hi. Hun piak a thupitna, hih munah Mizo gama pastor khat, Reverend ahi khat pen ni khat in, a tate kiangah aman kiciamna bawl hi ci. A tate kiangah na birthday sim un ah nang uh hun hong pia in ah, nang uh tawh vakkhia in ah, na ut bangbang uh hong hihsak ding. Kei thu bangmah pha lo ding, nang uh thu bek pha ding ci. A tate tungah thu ciam hi ci. Ciang tua bangin thu a ciap khit zawh ciangin ah ni khat pen sacrament piak ni, Sunday tawh kituak sese ci ei ve. A sacrament piak ni ding tawh kituak in, ahi zongin a tate tungah thu a ciam khit, hun kong pia ding hi a cih khit pen, aman a tate kiangah tua sacrament pia lo in ah a tate kiangah va pai in, birthday bawl in a tate in tua munah ka pai ut, tua munah a cihna teng khempeuh a va pai hi ci hi. Mite in ah gen ziahziah in, na ta lawmlawm tua bangah na cihcih in mi in gensia hi. Ahi zongin aman bangci in ah dawng kik hiam cih leh, ka ta pen tua a kum pen a dam sungin ah khatvei zong zang kik nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah ken pen ka dam sungin ah sacrament pia thei hing ci hi. Tua ahih man i tate hun pia in kikhawm kei ni ka ci pah kei, ahi zongin i tate hun piak thupi lua hi. I tate hun pia in, i tate lungkim hi photphot leh i tate in thu mang ding hi ve aw. Ei pen i ta themkhat hong lian pian in thu hong theih pian cianga i ut dandan a hih in, i ut dandan a sawl in, i kamsia no, kamsia a hoih lo nono khawng pau in, tua cianga amau hong heh in, hong heh ciangin ah relationship hong siat banah i thu hong mang lo semsem. A man hia ci leng na vekpi un ah nupite na lu sulaplap ding na hi ve aw, theihsa. I tate pen i hih gawp ciangah, i ut bangbang a i hih ciangin ah heh semsem uh ahi ve. Thu mang lo semsem uh ahi ve. Ei na tawm zong mi na hi lo in hong ci leh, ahi, ki-eng bawl, kiheng hih ut se, ahi lo sese a. Hua lam ngai na cih leh zong ngapak ut se lo a, a nga lo dih dan a om in ahi zong a zakta pian kik ahih ciangah damtak a nga kik cih dan a. Tua mah bangah i tate zong i hehsak ahih leh amau pen thu mang lo semsem ding uh hi. Ei na tawm tua bang i hih leh i tate pen i theihsiam mahmah ding kisam hi. Tua tan ci zel ni na. Hun i tate i piak pen a thupit mahmahna tampi i gen khin a. Tua zawh ciangin ah a nihna bang gen nuam ka hiam cih leh pawlpi. Naupang kep thupi mahmah ahih leh kua tavuan hiam cihna ah nu le pa le pawlpi cih, pawlpi cih zong ka gen ut a. Tu-in ah Muslimte ahi zongin ah, Hindute ahi zongin ah, Muslimte bang pen ni khat in ah nai khat a Quran uh, a Lai Siangtho bu sim ngeingei ding ci. Ei pen kum khat ah zong nai khat zong Lai Siangtho a sim lo kitam lo ding. Siang gen leng a sim lo nai khat sung, nai khat sung, kum khat sung a nai khat sung a sim lo. Hih tengah naupangte bek ci kei ni, nu le pate zong om kha ding in a lamen ing. Amau pen bang hangin ah a upna uh, bang hangin amau kalsuan zia uh, a biakna zia uh, bang hangin amaute in zui tentan a muanhuai uh hiam cih leh, amau pen a neu tung uh pan, a suah uh pan, thu a thei uh pan kipan in ah Muslimte bangin Quran ni khat in nai khat simsak ngekngek uh hi. Amau in zong upat zawh ciangin mi i hilh sangin a naupan lai mah in a lungsim va tuh leng a sih dongin tua pen 99% in zui hi cih pen mu uh hi. Tua ahih manin amau pen tu-in ah panlak cihtakin panla in Muslimte, Hindute, naupangte dektakin panta uh hi. Tu-in ah en i tate thu hong thei uh ciangin i ut bangbang a i khah a ahih leh koima tan hong tung lo ding hi. Gupkhiatna thu a let zawh uh ciangin ah khitui luangin siapa i ci ding a, crusade khawng pen i kingakna hi ta ding a, Kawlgam pan ahi zongin ah koi teng pan a siate pen muan penin kinei ta ding hi. A neu lai un ah thu i hilh kei a hih leh, ahi zongin ah a neu lai-in ah hoihtakin thu i hilh a hih leh, hong gol uh ciangin ah zong amaute in tua a neu lai-in a zuih pah loh hangin ah a lungsim sung vua kum 8 ahih ma limlim ah i tuhte pen hong zui ngeingei uh hi ci hi. Na i tuh limlim pen hong po mah bangah ei in thu hoih, thu hoih theithei i gen ding, i hilh ding ahi hi. Lai Siangtho mun khat in sim lai ning in ah, naupangte lai Thuhilhkikna a lian 6 a neu 5-na pan 9-na bangci in ah Pasian in ah naupangte ahi zongin ah thuhilh dingin deih ahi hiam cih hih mun ah hong sim ning. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 5 panin 9-na tan sim ning. Topa na uhte Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. Tuni-a no kong piak hih thute na lungsim uh ah om ding hi. Na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh a, na inn sung uh ah na tut uh ciangin, lampi ah na pai uh ciangin, na lup uh ciang uh le na thawh ciangun tua thute na gengen ding uh hi. Na khut tung uh ah lim dingin tuate na hen ding uh a, na mitte uh kikalah tuate pen talsuangte bang hi ding hi. Na inn kongkhak khuam tungah le na kongpi uh tungah tuate na gelh ding uh hi. Hih pen eiten i zuih loh dan, i zuih loh dan mate. Tua ciang i tate a hoih nadingin ah, tun hin ka gensa mah bangin Hindu-te, Muslim-te khawng bangin a tate uh deihtakin pantah uh, a tate hoih ding deih uh ahih ciangah. Ei zong hih munah paikawmna tawm a hilh ding a Lai Siangtho in hong ci hi. Lup ding bek hi lo, i thawh ciang bek hi lo, paikawmna tawm a. Tua ahih ciangah i tate tua bangin hih bangin ah i om omna munah Pasian thu ahi zongin thu hoih genpih hi leng, i tate pen a kalsuanna hong hoih lo ding hi. Ahi zongin a neu panin ah i hilh kei ahih leh tu-in ah khitui luang mi tampi om ta ding ahih manin ah tu-in ah nungak tangvalte i theih ding. I tate lam man a hong pai theih nading un ah tu panin ah ei mahmah lam man a i tot kisam pah hi. Ei lam man a tawn lopi in i tate lam man a hoih dingin i deih ahih leh tua pen man lo hi. Tua ahih manin ah en tate hoih ding i deih leh tu panin ah ei i hoih ding kisam pah hi. A kisam lote tawh i kimuh leh tua zong i khawlsan pah kul hi. Nungakte tangvalte, a kilawm lo i sep ahih leh tuate i khawlsan pah kul hi. Tu-in ah nungak lai khawngin ah kimuhmuh a, tangval lai khawngin ah kimuhmuh pen na kiten zawh uh ciangin ah zong a kimuhmuh, a kimaitai a, a kihoho nuam ngap lo ding theihsa. Kiten zawh ciangah i kiho ding, i maitai ding, i ki-it ding a thupi bek ahi ve. Nungak tangval lai khawng kong siang genin ah, nungak tangval lai nong it cing a ci teng, tangval lai-in ah nungak teng khempeuh it kei ve kei lel-in ah. Delhi a nungakte khempeuh in hong thei hi ziak. Kei hun lai. Tua ahih man ki-it taktak lo hi. Ahi zongin ah ki-it khemsak siamin ah a ut bangbang vua kizui in ah tua bangah ki, tua pen zuaupi ahih man na theih ding uh. Tua bangte na khawlsat ding uh a, tu-in ah hihte ka paisan ding a, ta hoih ka neih nadingin kei banga ka kalsuan nading ci-in ah tu-in ah i kalsuan hun hi. Tapattah pen thupi mahmah ahih manin ah, tua bangin ah, a sin ding ahi zongin ah a pattah thei ding a, tua bang lungsim a nei thei dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu-in ah siapa thungetna, thupha piakna a nei dingin ah siapa sam hi pah ni. Lungdam ei, tuni Sunday School nipi nuam i sa tek hia? Lungdam ei, nuam ei. Junior te na vekun ding sin vua, hehpihna tawh bangzah pha i hia? Bangzah pha i hia le? Na vekun hong pai tawh hong pai lo tawh no class ah bangzah pha? Thei pak lo maw? Tua le intermediate teng ding pak vua, hehpihna tawh na vekun. No bangzah pha? Sunday school naupang khempeuh maw tua na gen? Intermediate te 20 val pha maw? Primary te. Na vekun na, primary te na vekun hong ding pak vo. Primary te. Bangzah pha no? Aw, aw, no a maw, 17. Na sia lua, na sia lua, nuam hang ei. Ka lai sai. Pung mahmah hang ei. Beginner te. Aw, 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 lungdam ei, beginner te 17 maw. Nuam hang ei leh. I vekin ah 10. A man lian bel thei kengin 60 le 70 kikal ding dan a ngaihsun hi veng. A vekin a total nong gen thei pak uh hia? San Nipi sang naupang in a i khempeuh. 56 maw, minkhum maw, nunga tua hun semai le 56 maw. Lungdam hang ei, 56 hi na, zing le thai ah hong kah thei dingte, tua sim leng bel 60 val maw, hong suak lai dingte le a piang lai dingte hi lai mawk. Nuam hang ei, Pasian thu i zak mah bangin ah, i kep ding, i pattah ding, i hilh dinga Topa in hong piak i tanu i tapate innkuan sungah ahi zong i pawlpi sungah, dena i zak thute om bangin Topa deihna bangin ah, a hilh a pantah hi bek lo, ei nu le pate mahmah zong, ei golte mahmah zong hoihtakin ah Topa muhna ah a etlawm, a deihhuai, a hoih a pha in ah i nuntak theih nadingin tuni i hun zatna khempeuh tungtawnin, i pawlpi innkuan bangkuan mimal kim Topa in thupha hong pia ciat ta hen. I vekpi in ah dingto ni in ah thupha sang ni maw, tua khit ciangin ah Nipi sangte in hong vaihawmsak uh nek ding dawn dingte lungdam kohna sianu in ah hong neihsak ding hi. Topa mai-ah kun ni. Topa Pasian in thupha hong piak tanu tapate khempeuh i inn sungah, i pawlpi sungah Topa deihna bangin hilhin, kemin, pantahin i om theih nading ahi zongin, i naupangte mahmah zong Topa maipha mu-in, nu le pa maipha mu-in, kumpi ulian uneute maipha mu-in, lawm le gual lakah khangualte banin kikhaikhia-in mite adingin thupha hong suah theih tek nadingun, a sisan manpha tawh hong tanai mawhna khempeuh hong maisak i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, a tapa khat neisun nangawn haza lo ah hong pia i Pa Pasian hong itna le nisim i nuntakna lam hong lakden Kha Siangtho ompihna thuphate in tu le tawntungin note tungah hong omin hong kipden ta hen. Amen.